線の確認が取れましたので、まもなく運転を再開します。電車が動きますのでご注意ください。まもなく田之倉お出口は左側です。 The next station is Tanokura. The doors on the left side will open.